neej Hmoob Thaib no thiab tus poj niam Hmoob Nyab Laj no mas nkawd sib paub Facebook ces sib tham sib tham ces uas tus Hmoob Thaib ces cia li mus tid ces tus poj niam Hmoob Nyab Laj no nws cia li khiav nrog tus Hmoob Thaib no rov qab los lawm, los rau Thaib teb lawm no mas uas tus poj niam Hmoob Nyab Laj no mas nws twb muaj txiv lawm thiab nws muaj ob tug me nyuam lawm, ob tug me nyuam kuj tseem me me tsis tau loj. Pib thawj qhov teeb meem no mas uas muaj ib tug muam, raws li kuv paub kuv pom nws mas nws nyob rau sab tim Nplog mas nws kuj uas thov add rau kuv thiab sau ntawv rau kuv, nws kuj xa tau tus txiv neej Hmoob Thaib ntawd li duab rau kuv mas nws kuj hais rau kuv tias kuv puas paub tus txiv neej ntawd no mas kuv kuj tias o, kuv nyob Thaib teb, kuv hauj lwm hais plaub uas nyob rau Thaib teb, yog tias ib co tib neeg uas nyob rau Thaib teb yog tib neeg tseem ceeb, neeg paub, neeg muaj qab hau, neeg tseem ceeb ces tej zaum kuv paub, ho tus ko mas kuv tsis paub na, tib neeg coob coob thiab, Hmoob nyob Thaib teb los yeej coob coob thiab, nyob uas ntau qhov chaw, nyob ntau lub zos, ntau lub ceev vam, ntau lub xeev rau Thaib teb mas kuv tsis paub tus ko. Kuv tias koj nug, kuv thiaj nug tus muam ntawd tias yog li ko ne, cas koj nug kuv na, nyob koj cia lam nug kuv thiab, xa tus ko li duab thiab koj lam nug kuv no mas nws tias tsis muaj dab tsi, lam nug xwb os. Kuv tias tsis yog, nyob nyob cia tsis lam muaj dab tsi, koj cia lam nug kuv puas yuav yog mas, koj muaj dab tsi koj kuj qhia ncaj ncaj mas. Nws thiaj li kam qhia kuv, nws tias tam sim no mas nws nyob rau hauv Vias Cas no mas, nws nyob rau hauv Vias Cas no mas, kuv kuj tsis khawb taub tias nws nyob rau hauv yog uas nws tuaj, nws yog Hmoob Nyab Laj, nws tuaj yuav txiv nyob cov Hmoob Nplog nyob rau hauv Vias Cas los yog uas nws thiab nws tus txiv tus yog Hmoob Nyab Laj ho tuaj nyob rau Vias Cas lawm kuv tsis paub na. Ces nws thiaj li piav rau kuv tias tam sim no nws nyob Vias Cas ces uas nws tus nyab nyob rau sab Nyab Laj teb uas tham ib tug uas txiv neej Hmoob Thaib, yog tus txiv neej Hmoob Thaib nws xa duab kuv saib ntawd no ces tus txiv neej Hmoob Thaib ntawd los mus rau sab tim Nplog ces hla mus rau Nyab Laj ces uas mus coj tus poj niam, lawv tus nyab ntawd, tus poj niam ntawd khiav los rau sab Thaib teb lawm mas tus poj niam ntawd mas yog nws tus nyab mas uas thaum mus ntawd mas nws txiv nyob rau Nyab Laj tsis xis neej tsis zoo nyob no ces nws tus nus na txawm coj nws txiv mus kho lawm ces tus nyab ntawd, tus tis nyab ntawd cia li khiav caum tus Hmoob Thaib lawm, tseg ob tug me nyuam cia. Ces uas nws kuj thiaj li nug xwb no mas kuv tias cia kuv mam li uas pab nug rau koj seb puas tau li cas na mas kuv los kuj yeej muaj phooj ywg paub thiab kuv li mam pab nug thiab seb li cas no mas. Kuv kuj nug nug lawv mas kuj tsis muaj leej twg paub li na, tsis paub tus txiv neej ntawd. Tus txiv neej ntawd mas yog li kuv kuj twb paub tsawm tsawv twb pom lawm thiab, xyov yeej pom kiag tus neeg tiag lawm los kuv ho pom ua qhov twg mas kuv kuj nco tsis tau lawm. Nws tus poj niam uas, tus muam uas nyob ntawm Vias Cas ntawd, nws kuj xa tus Hmoob ntawd li uas duab tuaj ntxiv thiab nws tus tis nyab ntawd li duab tuaj ntxiv thiab xa tus fev thaum ub tias yog tus Hmoob ntawd li tuaj rau kuv mas uas kuv kuj nrog kuv kuj hais nws tias teeb meem yog nej teeb meem, kuv yeej xav pab nej tab sis nej yuav tsum hais kom khov rau seb li cas zoo pab kuv thiaj zoo pab. Kuv kuj hais li no, tus Hmoob no mas koj nyob Thaib teb mas kuv hais rau koj, mas kuj sib nug sib nug lawm thiab kuj tias koj twb mus yuav uas cov ntxhais rau sab tim Nplog nyob rau Phoos Xab Vam li, tias li ob leeg xwb na mas koj tub uas tsis yuav tiag thiab. Saib koj mas kuj ntxim tias yog ib tug tib neeg muaj hnub nyoog lawm li uas tej zaum yeej yuav ntawm tshaj li uas 50 xyoo lawm na, 50 tawm xyoo lawm mas xyov koj muaj niam loj thiab los tsis muaj thiab uas tsis tas li ntawd los uas tus ko los nws kuj ho, lawv yeej muaj lawv neej lawm, cas koj ho mus rhuav lawv lub neej, koj cia mus nyiag lawv poj niam khiav.